Tei oroni Wings ni secretary tei dol rokno hambai ano borok chongmani bagwi. Tei church ni secretary tei oro joto members, senior members tei sikla jotono hambai ano yachak sokmani bagwi, welcome khaimani bagwi. Teibo hambai ma rwo chini special khe hayungni Kaitorno, watwi pantwi o phano chwng oro surinani thansa khe, rwsa khe manmani bagwi. Jotono saimano tini bwrwi rokni program hinwi, haikhe ang bwrwi ni special khe bwrwi ni topic saya, in general chwla bwrwi jotoni bagwi no kaisa topic uansugwi tongkha. Phaing kaham. Phaidi jotoni teisa khorang kotor tongnai. Phaing kaham. Hambai. Achukma balok khaba. Chwng kaisa chorus rwchapmung rwchalainai bachagwi. Hambai Jisu, hambai Jisu, hambai Jisu nwng twima bagwi. Hambai Jisu, hambai Jisu, hambai Jisu nwng twima bagwi. Hallelujah. Hallelujah Jisu, hallelujah Jisu, hallelujah Jisu nwng twima bagwi. Hallelujah Jisu, hallelujah Jisu, hallelujah Jisu nwng twima bagwi. Hambai achuklai. Kaisa sobdo no twi si ang emphasize mane jur rwna muchungo. Kaisa sobdo wngkha English bai khe fragrance, aroma. Fragrance mane bahai motom. Jisuni bahai motom. Bono o sobdo no twi ang share khaina muchungo, bomo hwnkhe 2 Corinthians chapter 2 verse hwnkhe 14 theke 17. 2 Corinthians chapter 2 verse 14 theke 17. Kokborok go swijak tongo, Khristo twi kwplai wngmani. English bai khe Victory Through Christ. Kaitorni bisingtwi chwng kwplai wngmani kokno kisa share khainai. English bai ang porigrwnai. English bai kisa porinai, Kokborok bai porinai. Oro khe light kwrwi khe kisa disturb wng tongkha, current kwrwi na. Now thanks be to God who always leads us in triumph in Christ and through us diffuses the fragrance of his knowledge in every place. For we are to God the fragrance of Christ among those who are being saved and among those who are perishing. To the one we are the aroma of death leading to death, and to the other the aroma of life leading to life. And who is sufficient for this thing? For we are not, as to many, peddling the word of God, but as of sincerity, but as from God, we speak in the sight of God in Christ. Knowledge rokno chwngno pirdi hinwi sai, chwngno bo use khai tongo, pirna bagwi. Hai bagwi chwng to layman borok wngsi twi manya, chongphor pastor rokno bo use khai tongo, pirna bagwi. Even chwng layman bo pirna, chini tongmani, chamani, hoite bui non Christian nukhe hamjagwi Christian no phai, aphai kha, hakhe pirjak. Khoroksa borok Christian rok Christmas procession rwchai tongphuru, naithothok wngjak Hindu ta, naithothok wngjagwi Christian rwchapmungno khnathokjak se Christian mano. Aphai hwnkhe chini tongma chamani nono bo naithothokno no thok motoni bahai motom. Fragrance mane bahai motom. 15 theke 16, 15 theke 16 ni verse o tamo tong, aroma of Christ. Believers become the aroma of Christ, carrying his presence and character to others. Chwng Christian believers rok jotono chwng boni Christian ni ba Jisu Khristo ni bahai motom wngwi thangkha. Bahai motom no carry khai tongo, twi tongo, boni present, boni uposthit no chwng twi tongo. Chwng tabok je jaga Christian thangdi, Christian aro ang, mane, Agartala pha thangdi, ang Christian ni nukla hwnkhe, ani bwskango Jisu Khristo present tongo, aphai. Hingke boni characters, boni characters no chwng buino twiwi bohon khai kubui tongo. Boni characters tamba, chwng sadharanto chwng Christian rok tamba, Jisu Bible o kwbangma sao na, nwng, mane phaino jole khe sari borok wngdi. Nini yakni thapra rwjak khe yak si yachak di. Aswk mane kaham wngdi hwnmani kwlai kha. Hingkhe chini Christian wngwi chwng omo hai rok wnglai maya kho. Phungo jole lai walai lai hinkhe sarwi sal thangya sani swkang si kok di. Khe obo khe Christian ni Christ ni character. Hinkhe aboni bagwi no, obo rok khe thok motom, motom. Aswk khe tong, borokni character motom, naithok, motom, kaham, aro khakchangma mankha. Borokni tongmungno nugwino khakchangma mankha. Haino aroma mane bahai motom, sugondo bahai motom. Jisuni bahai motom. Hinkhe chwng aboni bagwi chwng aro ang tabuk sokphai Jisuni bahai ni motom ni bagwi ang sokphai tei chini bahai motomo buino twinai. Oro tamo hwn, believers become the aroma of Christ, carrying his presence and character to others. Boni present, boni uposthit chini bisingo ma tongnai. Khristoni tongmung chamung chini bisingo ma tongnai, tei boni character, boni tongmung chamung character mane choritro ma tongnai. Hai khe buino oro tilang khe sakha. Hingkhe aborokno Khristoni bahai motom. Phiya ba chwng try khaina nango tak phano still there is time. Second coming phaiya kho. Second coming jora roi tongo je bo hai wngnani bagwi khoma rwlainani, nini phaino jole khe sari koknani, abo hai wngnani. Still chwng borok wngwi se o hai wngmaya wng tongo. Ang nukmani hinkhe Christian rok se o hai wngmaya wng tongo. Non Christian no se jaiti bahai rok nukmung tongo. Christian no hinkhe jaiti bahai kwrwi, jaiti bahai motom kwrwi rok. Tei a hai rok tonglai tongmani. Hinkhe chwng obono jaitini bahai motom, chini ayang non Christian rok se omo hai tonglai. Jaitini bahai kwrwi, tei abo hai rok. Jaitini bahai kwrwi mane chenlaiya, khakalaiya, toro mane keno nakolaiya, kok nalaiya, tei phai khe bo sabo lai thangkha saimaya. Borok nok nangani jaiti gusti chwrai rok bwswk class pori tongkha, bwswk tamo khai tong, abo kisa bo khoj khobor kwrwi, tei abo no jaiti bahai motom kwrwi khai, berai phai khe teibo haino, bokhorok thangnai, bokhorok phai. Suppose ang khoroksa nogo berai thangkha, tei khoroksa jaiti to takhuk bukhuk gana ble, je o bokhorok phai, biyang phai, bokhorok thangnai, abo hai khe phai swng phaiya, hwnkhe bono jaiti bahai motom kwrwi. Ei hai bagwi bo sao je Kaitorni kwplai wngmani chini bo kaisa ongso tongo. Chini mane jara believers, jara Christian rok. Tamokhe chwng Kaitorno bisas khai bo thwi bachago. Hwnkhe chwngbo hai khe bachanai.